Bendiciones a todos, amados hermanos, en esta preciosa hora. Un saludito especial a todos los amigos, hermanos que nos ven. Damos gracias a Dios por el privilegio que nos concede de poder dirigirnos hacia cada uno de ustedes. En esta preciosa hora quisiéramos meditar en la palabra del Señor, en el libro de Primera Tesalonicenses capítulo 4 versículo 13, dice la palabra del Señor, honrando al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Tampoco queremos, hermanos, que ignoréis acerca de los que duermen, para que no os entristezcáis como los que no tienen esperanza. Porque si creemos que Jesús murió y resucitó, así también traerá Dios con Jesús a los que durmieron en él. Por lo cual os decimos estas palabras del Señor, que nosotros que vivimos, que habremos quedado hasta la venida del Señor, no precederemos a los que durmieron, porque el Señor mismo, con voz de mando, con voz de arcángel y con trompeta de Dios, descenderá del cielo, y los muertos en Cristo resucitarán primero. Luego nosotros, los que vivimos, los que hayamos quedado, seremos arrebatados juntamente con ellos en las nubes para recibir al Señor en el aire, y así estaremos siempre con el Señor. Bendito sea el nombre de Dios. Amados hermanos, amados amigos, en esta preciosa momento quisiéramos meditar acerca de esa esperanza que nosotros como hijos de Dios tenemos, que un día, si dejamos de existir antes que suene esa final trompeta, si dejáramos de respirar ese aire, que es una bendición que el Señor nos concede, y muriésemos, partiésemos de este mundo, pero al sonar de esa final trompeta nos enseñan las Escrituras que los muertos en Cristo van a resucitar primero, y nos enseña que los que hayamos quedado hasta la venida del Señor seremos arrebatados juntamente con ellos en los aires para recibir al Señor en los aires, y que ahí estaremos siempre con el Señor. Amado amigo, tiempo de meditar, de reflexionar acerca de este pasaje bíblico, el cual nos enseña que hay una esperanza para ti, mi amado amigo, hay una esperanza para mí, hay una esperanza para todo aquel ser humano que reconozca que Jesús murió, pero que también al tercer día resucitó con poder y gloria para darnos vida a nosotros que estábamos muertos en delitos y pecados. Pero que un día, amado hermano, por la gracia y la misericordia del Señor, pues nosotros fuimos rescatados de ese mundo de perdición en el cual nos encontrábamos. Por ende, mi amado amigo, la invitación siempre es para que tú puedas también tener esa esperanza viva en tu corazón de que un día, cuando suene esa final trompeta allá en las nubes, podamos tener ese oído circuncidado para poder escuchar ese sonido y poder ser arrebatados como nos enseñan las Escrituras. Los muertos, dicen Cristo, van a resucitar primero. Hay una esperanza de que ellos van a volver a la vida para ser llevados y estar allá en las bodas del Cordero, donde ellos van a poder estar reunidos
mi amado hermano, mi amado amigo, frente al Redentor del mundo, a Jesucristo, el Rey de Gloria, el poderoso, el santo. Pero para ello es necesario que tu vida la rindas a los pies de Cristo, que puedas venir ante su presencia, entregar tu corazón al Señor y poder decirle cuánto necesitas de Él, porque necesitados somos a cada instante de la ayuda bendita de nuestro Dios. Mucha gente, mi amado hermano, mi amado amigo, han perdido las esperanzas. Creen ya no haber solución. Y preocupante es la situación, mi amado hermano, mi amado amigo. Porque una de las cosas tremendas que podemos estar viviendo es que el sistema se levante contra la iglesia. Hay que estar alerta, hay que estar atento, hay que estar preparado para escuchar esa trompeta. Al sonar de esa trompeta podamos volar a la patria celestial. Si el sistema se levanta en contra de la iglesia, hermano, estamos a punto de volar. Porque esto es lo más tremendo que se puede estar viviendo. Esto es intocable, pero llegará el momento, mi amado hermano, que sucedan todas estas cosas, porque la misma palabra del Señor los enseña y nos dice que por haberse multiplicado la maldad, el amor de muchos se enfriará. Y a causa de ese enfriamiento, la gente ha ido perdiendo las esperanzas de tener una vida nueva, de tener, amado hermano, una paz. Esa paz que solamente Cristo puede darle al ser humano. Vivimos tiempos de angustia, tiempos, amado hermano, de dificultad en este mundo, donde el sistema nos está atrapando y vemos nosotros, sentimos la presión de este mundo como pueblo del Señor. Invitamos siempre que el pueblo del Señor esté doblando rodillas, orando, mi amado hermano, para que podamos mantengamos firmes, para que nos mantengamos firmes y podamos seguir avanzando y llegar a la meta final. Porque es lo que necesitamos, no perder las esperanzas de que un día estaremos frente a frente con nuestro amado Señor Jesucristo, que le veremos cara a cara, que Él será quien enjuague, dice la palabra del Señor, toda lágrima de nuestros ojos, donde ya no habrá más tristeza, ya no habrá más llanto, ya no habrá, amado hermano, más desesperación, ya no tendrás que vivir preocupado, no habrá enfermedad, no habrá, como dice la misma palabra, alguien que muera a corta edad, porque viviremos allá por una eternidad. ¿Quisieras tú obtener esa vida eterna? Es una gran pregunta, pero la respuesta solamente la tienes tú en tu corazón para agradar a Dios. No hay compromiso con el hombre, sino el compromiso debe ser con Dios. El pacto debes hacerlo con el Señor. ¿Cuánto habrá que pagar? Precio no hay, porque Jesús pagó ya en la cruz del Calvario, muriendo por la humanidad. Pagó tus pecados y los míos. Ya no somos culpables de nada de esto, porque
El Señor es quien nos ha liberado, quien nos ha libertado de toda deuda, de todo pecado que nosotros habíamos cometido. El Señor ha sido quien ha pagado ya por ello, entonces ya no hay que pagar por esto, sino solamente rendir nuestro corazón ante el Señor para poder llegar a la patria celestial. ¿Cuánta gente, amado hermano, ha dejado el caminar en el camino del Señor a causa de poner su mirada en el hombre? A causa, mi amado hermano, de cosas que alguien sin pensarlo lo ha dicho y por eso te has retirado. Déjame decirte, pon tu mirada en Jesús, como nos dice la palabra del Señor, puesto los ojos en Jesús, el autor y consumador de la fe, el único que puede dar salvación. El hombre no puede dar salvación de nada. El hombre no puede. No sigas hombres, no sigas profetas, no sigas apóstoles, no sigas evangelistas. Sigue a Jesús, que es el perfecto. En Él no vas a hallar ningún margen de error. Él fue el Cordero sin mancha, sin pecado, sin contaminación, para poder ser el sacrificio perfecto para nuestra salvación. En el hombre vas a encontrar errores. Allí vas a encontrar cualquier tipo de error. Busca y vas a encontrar miles de errores. Pero si buscas en Jesús, vas a encontrar salvación. Si buscas a Jesús, vas a encontrar vida eterna. Si buscas a Jesús, vas a encontrar el perdón para tus pecados. Si buscas a Jesús, vas a encontrar consuelo. Pero si buscas en el hombre, vas a encontrar decepción, vas a encontrar errores, vas a encontrar lo que tú quieras mal. Pero en Jesús vas a encontrar la respuesta. En Jesús vas a encontrar respuesta a tu problema. Vas a encontrar respuesta a lo que estás pidiendo. Vas a encontrar la medicina para tu enfermedad. Él es la medicina. Él es la salida a nuestros problemas. Solamente en Cristo podemos encontrar la solución. No hay otro lugar donde tú puedas encontrarla, solamente en Jesucristo, nuestro amado Señor y Salvador, el Rey de Reyes, Señor de Señores. Hay una esperanza, mi amado amigo. Hay una esperanza para todos nosotros. Si tan solo le podemos creer al Señor, hay esperanza de vida eterna. Muchos la han perdido ya. Muchos empiezan a caminar equivocadamente, pensando estar haciendo lo correcto. Pero al final se darán cuenta que caminaron en un camino equivocado. Al final se darán cuenta que todo lo que hicieron en este mundo fue en vano. Porque nos enseña la palabra del Señor y dice, ¿qué ganará el hombre? ¿Qué ganará el hombre si ganara el mundo, pero perdiera su alma? ¿Cuál sería la recompensa que el hombre tuviera? Lo correcto es ganar el reino de los cielos. Caminar conforme a lo que nos enseña la palabra de Dios, no al sistema religioso, no al sistema que el hombre impone, sino a lo que la palabra del Señor nos enseña, como Él dice que debemos andar, cómo puede ser nuestra manera de vivir,
El Señor nos enseña a través de su palabra. Porque el hombre en su propia opinión sigue equivocado, sigue errado, queriendo hacer la palabra del Señor a su propia conveniencia, con doctrinas de hombres y muchas veces con doctrinas de demonios, para engañar al mundo, para engañar la humanidad. Por eso es necesario meditar y pedirle al Señor que nos dé siempre discernimiento, que podamos escucharlo todo, retener lo bueno y desechar lo malo. Porque a veces se hace lo contrario. A veces lo que hacemos es retener lo malo y lo bueno se queda a un lado. La palabra del Señor nos enseña claramente lo que debemos hacer para no vivir equivocadamente en este mundo y un día lamentarnos cuando estemos frente al gran tribunal de Cristo. Que podamos nosotros con certeza, con seguridad, ganar el reino de los cielos. Que un día podamos estar a la diestra de nuestro Padre. Porque esa es la esperanza que yo mantengo y que todos debemos de mantener, que un día estaremos allá gozándonos con el Señor. Usted, amado amigo, que nos ve, ¿le gustaría ser parte en el reino de los cielos? Volvemos a la carga y repetimos la pregunta. ¿Le gustaría llegar a la patria celestial? Necesario le es al hombre reconocer su error, reconocer que ha pecado, reconocer que el pecado lo tiene alejado del Señor y que con pecado no podrás entrar a la patria celestial, que en fornicación no podrás entrar a la patria celestial, que en adulterio no podrás entrar a la patria celestial, que contaminado no podés entrar a la patria celestial. Esto es duro, pero es la verdad. Allá no entrará, dice la misma palabra del Señor, cosa inmunda. Nada que lleve inmundicia va a poder entrar a la patria celestial, al lugar santo del Señor. Límpiate para que puedas entrar. Busca la presencia de Dios. Si estás en algún error, busca consejo, busca a alguien que pueda guiarte, alguien que pueda, amado hermano, a través de la palabra, no en su propia opinión, sino a través de la palabra misma, pueda guiarte por el camino correcto y puedas tú ser parte en el reino de los cielos. Muchos se enojan porque en las iglesias hay gente en adulterio, en fornicación, participando con privilegios. Hermanos pastores, ¿qué está pasando? Están contaminando la obra del Señor, están haciendo que la obra del Señor se contamine y así no va a poder entrar al reino de los cielos. De esa manera es difícil. ¿Y quién es el culpable? El culpable es el ministro que está a cargo de esa iglesia, el cual debe guiar a través de la palabra del Señor, el cual debe motivar a los que están en adulterio, en fornicación, que puedan arreglar sus vidas, que puedan, amado hermano, porque así, de esa manera no van a poder escuchar el sonido de la final trompeta. De esa manera imposible será que vuelen a la patria celestial. Los tiempos son difíciles.
Y hay que decir la verdad. Los tiempos son difíciles y hay que caminar conforme a la palabra del Señor. Ya no es tiempo, hermano, de estarle sobando la leva a nadie. Ya no es tiempo de estar contemplando pecado dentro de la congregación cuando estamos viendo, hermano, cómo el sistema se está levantando contra la iglesia y la iglesia está bien tranquila. De esta manera no podemos avanzar. De esta manera no podremos caminar, no vamos a llegar a ningún lado. Debemos empezar, hermano, con humildad a reconocer realmente que le estamos fallando a Dios. A reconocer realmente, hermano, que contaminados no escucharemos sonar esa final trompeta. Que nos quedaremos para la gran tribulación si seguimos caminando de esta manera en ese letargo que vamos. Pongámonos a cuentas con el Señor para que podamos escuchar el sonido de la final trompeta. Es difícil, hermano, muchas veces decir este tipo de cosas, porque lo primero que hace el ser humano es no reconocer y enojarse. Enojarse porque se le dice la verdad. Lo que la palabra del Señor nos enseña no podemos ocultárselo a nadie. Ya puede ser pastor y si se enoja, problemas tiene con Dios porque a Dios no le agrada que hagamos a un lado la bendita palabra del Señor. Si el Señor dice que ningún fornicario, ningún borracho, ningún idólatra, ningún mentiroso, ningún blasfemo va a entrar al reino de los cielos, esa es la verdad y punto. Pero si te arrepientes, vas a ser parte de los lavados con la sangre del Cordero de Dios. Y vas a poder entrar a la fiesta gloriosa al cual está preparada. Si te arrepientes, vas a poder escuchar que suena la final trompeta. Pero en fornicación y adulterio, en blasfemias, en mentiras, en idolatrías, en borracheras, de esa manera difícil será, por mucho que estés metido en una iglesia, que puedas escuchar sonar esa final trompeta. Difícil va a ser, mi amado amigo o mi amado hermano, si estás en una iglesia practicando este tipo de cosas, va a ser difícil que entres o que escuches la final trompeta. Para ello es necesario limpiarnos de toda contaminación de pecado. Y usted se estará preguntando, ¿y es que es tan perfecto el hermano? No, perfecto no, pero cada día pedimos perdón a Dios y pedimos tenga misericordia de nosotros y pedimos que nos ayude, que nos limpie, que nos circuncide el oído para poder escuchar el sonido de la final trompeta. Pero hay que reconocer que le fallamos a Dios. Hay que reconocer que nosotros, hermanos, sin Dios no somos nada y Dios sin nosotros sigue siendo Dios. Unos dirán, esto se puso duro. Pero es necesario, mi amado amigo, mi amado hermano. Porque con una mentira que te alegre la vida, no vas a llegar a la patria celestial. Mejor una verdad que te duela, pero que un día puedas agradecerlo y puedas decir, francamente, lo necesitaba para poder escuchar el sonido de la final trompeta. Hay que ponernos a cuentas, mis amados hermanos. Hay que ponernos a cuentas.
Hay que dejar el sistema de este mundo a un lado. Hay que dejar todas las cosas de este mundo. No se ande involucrando en cosas de este mundo, mi amado hermano. Va a quedarse. Va a sonar la final trompeta y usted va a quedar involucrado en las cosas de este mundo. El Señor nos enseña todas estas cosas, hermano. Que no nos involucremos en los negocios de este mundo. Que no caminemos conforme al sistema. Que caminemos conforme a la voluntad de nuestro Dios. ¿Y cuál es la voluntad de Dios? Que nosotros vayamos cada día haciendo, amado hermano, lo que a Él le agrada. Que vayamos reconociendo lo que realmente somos. Seres imperfectos y que necesitamos que Él nos perfeccione a nosotros. Pero qué duro es reconocer. Lo más fácil es enojarse para capearse un poco las verdades. Es más fácil, hermano, que reconocer que le fallamos al Señor. Es más fácil decir yo tengo la razón, porque hay un ego, hay un orgullo dentro de nosotros, el cual no nos deja reconocer nuestra condición pecaminosa. Es lamentable, pero es la verdad. Si tú quieres entrar a la patria celestial, llegar un día delante de la presencia de Dios y estar allá, ser parte de ese remanente, sé humilde, reconozcamos que le fallamos a Dios. Reconozcamos que estamos en un mundo lleno de pecado, de maldad, que se aglomera, que nos lleva a veces así, atrayéndonos. Pero que la voluntad de Dios no es que caminemos conforme al sistema de este mundo, sino conforme a lo que nos enseñan las Escrituras. El Señor no quiere que ninguno perezca, dice su palabra, sino que todos vengan al arrepentimiento, que todos sean salvos, que todos en aquel día puedan escuchar el sonido de la final trompeta. Eso es lo que el Señor quiere, que ninguno perezca, sino que todos procedan al arrepentimiento. Alabado sea el nombre del Señor. La invitación sigue allí. Cada día que el Señor te da un nuevo amanecer, tú abres tus ojos y respiras. La misericordia de Dios es grande y esa es una oportunidad más que el Señor te está dando para que tú puedas arreglar tu vida con el Señor, que puedas ponerte a cuentas con Dios, que puedas, amado amigo, reconocer que necesitas a Dios. Es lo más fácil. Solo reconocer que sin Dios estás perdido. Y decirle, Señor, reconozco que te necesito. Reconozco que sin ti no valgo nada. Es facilito. Solo es de reconocer que necesitamos a Dios en nuestras vidas. Y nuestras vidas serán diferentes. Nuestro caminar en el Señor será diferente. Y de esa manera podamos estar listos, preparados para cuando el Señor venga en gloria, podamos ir a encontrarnos allá a las nubes con nuestro amado. Bendiciones, mis amados hermanos, mis amados amigos. Un abrazo a la distancia. Les amamos en el amor de Cristo. Hasta la próxima.